I met you in the summer. Quiero tu especialidad, la especialidad de Lore, lo de siempre, por favor. Bueno, te voy a presentar el nuevo integrante de Slore, el que te lo va a preparar súper especial. Así que aquí te lo tengo. ¿Él? Sí, él sabe los ingredientes secretos de Slore. ¿Quién lo iba a decir, Lore? El tomate. Segundo Sacaste paso. a Raúl del baile de la música y lo metiste Segundo paso. Ay, Slore. a Slore. Sé que tú eres bueno para la palta, así que te lo voy a hacer Métele. doble porción. Métele doble, porción. métele doble. Y lo tercero y último y más importante, Ese detalle me gusta. las papitas picadas. Mira, Wow. entrégaselo tú. Necesito que Slore me lo entregue. Slore, muchas gracias. ¿Qué tal el El aprendiz? nuevo equipo. Yo que tú lo cambio, pero gracias. Mira, disfruta. Sí, que el papá está ¡Wow! Me fui. Gracias, Slore. siempre a la orden.